minu jaoks on kõikide filmide kõige raskem koht see hetk, kui me jõuame kolmanda vaatuse alguse juurde. Sellepärast, et enamalt jaolt selle koha peal lõpeb stsenaristidel ikka fantaasia otsa. Alati omaette küsimus see, et kaks olulist asja. Mis on see see, mis me siis kolmandasse vaatusesse lükkab? Ja lõpuks see, et me ei säiliks mingisugune üllatus ka selles kulminatsiooniks. Algus on nagu huvitav, miks tegelased üldse hakkavad midagi tegema. Aga kui nagu ära vaja lõpetada, siis tekib see küsimus, et elus on ühtemoodi, aga me ei taha ju alati näidata seda, kuidas on elus, tahaks näidata midagi teistmoodi. Aga see midagi teistmoodi on enamalt jaolt alati sarnane sellele, mis oli juba varasemates filmides. Action filmides selline asi, kus siis paha on võtnud kangelase tüdruku pantvangi ja siis annab teada, et tule maha jäetud tehasesse või sinna sadamasse. Meie puhul ma juba ette tean, et no ilmselt kukub paha sealt ülevalt kusagilt kraana pealt alla või tornist alla, kuhu ta peab ronima.